Baroe jih kan, hai, meunyoe KOHA nyan lôn teupeue thon 2000. Meuseu Heri Donat Center nyan di Aceh, beukheun menyangkut nyoe, menyangkut jih, teumasok dipeugét zon aman, zon nyoe, zon jih. Tapi pajan digagalkan nyan? Kan bak tanggal 18 buleuen 5 thon 2003. Tanggal 19 kan ka ipeunyata darurat militer lé Megawati. Kan tanggal 16, tanggal 17 kan didrop negosiator geutanyoe, digari ngon ranté, peuék, peuplueng Jawa. Lagée drop di jameun Belanda cit. Ha, jadi pakon tapeugah nyoe, nyang droeneuh maksud KOHA nyan. Nyan memang ka jeuet keu isu internasional, tetapi lheueh meumadum keujadian KOHA nyan, pembentukan zona aman, zona nyoe, zona jih di Aceh nyan, yang dilakukan oleh Heri Donat Center, kan berjalan sampai lheueh tsunami 2003, berarti berakhir bak tanggal 19, ka prang. Hai peunyata prang di Megawati, kheun martial law bahasa Inggris, darurat militer. Nyan dalam kaedah saboh negara, lôn cukéh keunoe bacut. Nyan presiden dianggap nyan melakukan pelanggaran HAM yang luar biasa. Tetapi kan hana dibicarakan lé DPRA uroe nyoe di Aceh. Hana dibicarakan lé pekerja HAM di Aceh atau pekerja HAM ataupun Komnas HAM di Jakarta. Pakon? Karena awaknyan dipajoh gaji bak Jawa. Lagée cerita uroe nyoe awak-awak nyang ka menyerah di Helsinki, nyang ka ipajoh gaji bak Indonesia. Pane na ipeugah Indonesia salah lom. Jadi maka, lakée meu'ah beurayeuk, ilôn hana lôn peucaya pekerja HAM di Aceh nyan. Nyan lôn anggap nyan peukheun uleue dua ulée. Ha, lagée wartawan uroe nyoe di Aceh. Pakon lôn peugah nyoe ilée, sigohlom lôn jaweueb ata droeneuh. Sabab jaweueb nyan singkat that lôn jaweueb. Wartawan uroe nyoe di Aceh dikeureuja ateueh nan kuli keureutah geukheun. Dalam konteks uroe nyoe wartawan di Aceh, peu kheueh jurnalis internasional, peu kheueh jurnalis lokal, peu kheueh nasional. Awaknyan kan sifeuet jih komersial. Ketika prang di Aceh menjadi intelijen awaknyan. Nyan ka lheueh teujadi pada saat baroe jih. Maka uroe nyoe wajar lagée wartawan di Aceh nyan menjadi alat kekuasaan pemerintah di dalam pelaksanaan tugaih jih sebagai jurnalis. Gohlom pernah jih netral. Na ipeuyö-peuyö kepala dinas, ipeuyö-peuyö penjabat untuk mita péng. Nyoe peue bak berita, nyoe peue berita. Barô geukheun wartawan nyang hebat, wartawan nyang memiliki peukheun educate nyang gét, attitude nyang jeulaih, lagée wartawan internasional. Tapi meunyoe wartawan awak tanyoe rata-rata mita péng. Geukheun komersial, paih watée prang ka jeuet keu badan intelijen jih. Ya, nyang lôn jak peugah bak ureuëng droeneuh. Situasi KOHA jameun nyan, beutôi Aceh menjadi isu internasional. Dan persoalan geutanyoe di luwa pih ka jeuet keu selevel dengan Palestin, lagée Palestin uroe nyoe. Mamandum mata dunia tertuju kepada Palestin. Uroe nyoe Papua. Mamandum mata dunia nyang khusus di Eropa Barat nyan tertuju ke Papua. Meunan cit Aceh baroe jih. Uroe nyoe gara-gara MoU Helsinki nyan, dari isu nyang saban level jih setingkat Palestin, uroe nyoe ka rhot u tingkat domestik. Pakon lôn peugah meunan, sekalipun nyan bagian daripada kekuatan propaganda Indonesia yang dingui sebahagian kelompok yang mengkhianati perjuangan. Lôn peugah nyoe ketika sebahagian ureuëng nyang ka dimenyerah, awaknyan ditarik oleh kelompok-kelompok nyoe menjadi isu Aceh menjadi isu domestik. Kon beumakna nyan, itu domestik nyan ketika uroe nyoe han jeuet taangkat balek, kon. Deungon geutamong Teungku Fajri bak agenda thon nyang ka leupah, di akhé thon nyang ka leupah, 2 minggu sinan, 14 uroe, nyang geuteumé peugah haba agenda seperti jih limong goe, tapi meuteumé peugah haba lhée goe. Dalam konteks bangsa asli, kheun indigenous people, kan Aceh kan menjadi isu internasional keulai. Sekalipun gohlom na pihak nyang itamong secara langsung, walaupun nyoe akan minggu ukeue nyoe akan na, peukheun, United Nations Information Center nyang ditugaskan lé PBB, lé Sekjen PBB, Antonio Guterres, yang diperintahkan si Kaspar nyan, Niklaus Kaspar nyan, sebagai kepala unit UN, United Nations Information Center di Jakarta, nyan kan menjadi isu cit. Cuman, kelompok-kelompok nyang dipeureulée-peureulée MoU bunoe, dari beutôi cikal bakal bunoe untuk jeuet diduek dan dikeureuja saban ngon Indonesia untuk dipeugadôh nilai-nilai perjuangan atau dipeugadôh meumandum para pejuang yang ingin berjuang tentang kemerdekaan, menurut kelompok awaknyan memang uroe nyoe Aceh nyan ka jeuet keu isu lokal. Tetapi bagi geutanyoe pejuang, hana watée geutanyoe tajak peuteupat Aceh nyan di dalam konteks domestik issue. Tetapi tetap sabe geutanyoe menjadi international issue. Sekalipun tanyoe pih harus suportif. Hana lagée kejadian di Papua. Sabab awak Papua ikheun meunoe, ikheun lé Papua. Karena moto Papua ngon moto ureuëng geutanyoe beda. Ha, moto awak Papua, no action, no solution. Arti jih, meunyoe hana aksi, hana solusi. Peu kheueh ureuëng Aceh nyan geupike peue hana ata nyan? Ternyata di Aceh hana aksi, pane na solusi. Maka peureulée aksi ketika ingin menjadi solusi. Nyoe penting bahasa-bahasa, moto lagée nyan. Nyan kan untuk membangkitkan semangat para pejuang. Mesti harus na aksi supaya iteubiet solusi jih. Mesti na aksi supaya diteubiet, peue kheun, penyelesaian jih. Lagée nyan jih, no action, nyan hana mungkin akan na solution. Maka no action, no solution. Kabeh awaknyan ikheun lé awak Papua sabe. Pane na mungkin, harus na aksi, harus na aksi supaya na solusi. Jadi kan diwajibkan untuk na aksi. Peue nyang terjadi uroe nyoe di Aceh? Kan? Begitu dijak awak luwa ata nyan. Geuteupeue han droe ureuëng Aceh nyan bahwa Aceh nyan kon bagian daripada Indonesia. Tapi meunyoe ureuëng Aceh nyang ka jeuet keu bagian daripada ureuëng Indonesia, malah ditôb kelompok-kelompok nyang akan tamong u Aceh nyan, peulom pihak-pihak PBB. Sabab nyan kon ureuëng biasa nyang jak keunan kan. Jadi poin jih Teungku Kupi Jantan, droeneuh teutap neuéh beuteungeut ju meugroe-groe. Nyang penting neupike pakriban cara neupeugét aksi supaya droeneuh pih nyak seumangat supaya gét teungeut neuh. Harôh na upaya neupeudeuh, minimal neupeugét meuseupanduk meulimong krek, meulimong neuk, supaya watée ikalon lé Gaspar nyan, oh mak, neutuléh jih yup kopi jantan. Solusi bagi kami adalah kemerdekaan Aceh. Titik, hana jak drop droeneuh. Supaya droeneuh gét teungeut, cetak meulimong krek spanduk droeneuh. Meunan ilée, tetap semangat dan istiqamah. Terima kasih Yang Mulia. Lagak that neujok ubah Yang Mulia. Nyan nak gét teungeut. Kalau Teungku Kupi Jantan.